Юнкунхи хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Тӳрӗ эфирта республика информаци кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Республикӑра пурӑнакансем те, патшалӑх та Украинӑран тарса килнисене пулӑшма хатӗр. Паян вӗсемпе Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре инвестици проекчӗсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Иван Моторин премьер-министр строительство вырӑнӗсенче тата нумаях пулмасть ҫӗнелнӗ цехсенче пулса курчӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне шкулсене юсаса ҫӗнетмелле. Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ тӗп вырӑнта пулмалла. Паян республикӑра Украинӑран тарса килнӗ ултҫӗре яхӑн ҫын хӳтлӗх тупнӑ. Вӗсенчен пӗр пайӗ пирӗн патра тӗпленме палӑртать. Теприсем вара вӑрҫӑ вӗҫленсен тӑван тӑрӑхне таврӑнма ӗмӗтленеҫҫӗ. Кирек мӗнле пулсан та Чӑваш Енре пурӑннӑ тапхӑрта вӗсене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшӗҫ. Хӗвел, симӗс курӑк, таса тӳпе. Ӳкерчӗксем ҫинче вӑрҫӑ пирки нимӗн те аса илтермест. Ачасем хӑрушӑ пулӑмсем пирки манма тӑрӑшаҫҫӗ. Украинӑран тарса килнисем Раҫҫейре тӗпленӗҫ-и, тӑван тӑрӑхне таврӑнӗҫ-и, хӑвӑртрах пурнӑҫ майлашӑнса каясса шанаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗсемпе тӗл пулнӑ май чи малтанах документсем тума сӗнчӗ. Вӑхӑтлӑх пурӑнмалли вырӑнсенче вӗсене ку енӗпе пулӑшма хатӗр. Социаллӑ ӗҫченсем те, тухтӑрсем те кунӗпех йышӑнаҫҫӗ. Паянхи куна вӗсен илмелле статус вӑхӑтлӑ пурӑнмалли вырӑнта е беженец вырӑсла каласассӑн. Ҫав статуса илнӗ хыҫҫӑн вӗсен майсем пулаҫҫӗ федераллӑ бюджетран укҫа-тенкӗ илмешкӗн. Паянхи куна илес пулсассӑн 129 украинец илнӗ ҫак статуса. Эпир вӗсене федераллӑ бюджетран килекен укҫана 800 тенкӗ пӗр талӑка пӗр ҫын пуҫне уйӑрма пултаратпӑр. Федераци бюджетӗнчен ҫак тӗллевпе 564 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ку утӑ уйӑхӗнчи тӑкаксемшӗн. Республикӑра пурӑнакансем те кам апат-ҫимӗҫпе, теприсем тумтирпе пулӑшма хатӗр. Предприятисем те вакансисем сӗнеҫҫӗ. Чылайӑшӗ ачисемпе тарса килнӗ. Михаил Игнатьев республикӑра пурӑнакансем юлашки вӑхӑтра ҫемье ача сачӗсем йӗркеленине каларӗ. Украина халӑхне те ҫак мелпе усӑ курма сӗнчӗ. Пур тӗслӗхсем паянхи куна Шупашкарта садика кайса ытти ачасемпе пӗрле вӗсем воспитательсемпе пӗрле уже пурӑнаҫҫӗ, выляҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Ҫавнашкалах пӗрремӗш сентябрь ҫитнӗ май камӑн шкула каймалла, пӗтӗм ачасене шкула эпир вырнаҫтаратпӑр. Юлия Пшеничниковӑпа Никита Друзев Чӑваш Ене икӗ ачипе куҫса килнӗ. Луганска урӑх таврӑнасшӑн мар вӗсем, кунтах тӗпленесшӗн. Анчах ҫӗр ҫинче ӗҫлеме кӑмӑллаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пӗр-пӗр района каясшӑн. Михаил Игнатьев гражданство илнӗ хыҫҫӑн вӗсем патшалӑх пулӑшӑвӗпе те усӑ курма пултарнине каларӗ. Калӑпӑр, ял хуҫалӑхӗнче тата бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсене ҫурт-йӗр тума 70% субсиди параҫҫӗ. Ҫамрӑк ҫемье республикӑра вӗсене кӑмӑллӑ кӗтсе илнине, пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшнине палӑртрӗ. Ҫакӑншӑн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Антон Вовк. Предприятисем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесен ҫеҫ республика аталанма пултарать. Иван Моторин премьер-министр ҫӗнӗ объектсен строительствипе тата тинтерех ҫеҫ хута кайнӑ цехсен ӗҫӗпе паллашрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти промышленноҫ урамӗнчи 63-мӗш ҫуртра юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Кунта ҫулсерен 2 миллиона яхӑн санитари техники туса кӑларӗҫ. Предприятире оборудовани вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Проект хакӗ 800 миллион тенкӗ. Ҫӗнӗ предприяти хута кайсан 130 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Рабочисен ӗҫ укҫи 19 пин тенкӗ пуласса шантараҫҫӗ. Керамика хута яракан тепӗр производство акрил ваннӑсем тӑвакан цех. Кунта оборудование 490 миллион тенкӗлӗх ҫӗнетнӗ. Мӗнпур ӗҫе предприяти хӑй вӑйӗпе тунӑ. Иван Моторин кунти ӗҫсен кӑтартӑвӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Ҫӗре яхӑн ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май килнӗ. Шалу 18 пин тенкӗ. Монохулари экоклинкер туса кӑларакан заводра та строительство ӗҫӗсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Ҫак инвестици проектне Чӑваш Республикин экономика тата социаллӑ аталанӑвӗшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе палӑртнӑ. Предприятире ҫулталӑкне 7 пине яхӑн тӑваткал метр Ҫурт стенисене илемлетекен плитка туса кӑларма планлаҫҫӗ. Тупӑшлӑ ӗҫлес тесен техника паха пулни те пӗлтерӗшлӗ. Завод Испанирен ҫӗнӗ йышши оборудовани кӳрсе килнӗ. Ҫак проект хута кайсан предприяти республикӑри строительство организацийӗсене ҫеҫ мар, Раҫҫейри ытти хуласене те клинкер плиткипе тивӗҫтерме пултарӗ. Премьер-министр Карл Маркс урамӗнчи 52-мӗш ҫуртри хӑна ҫурчӗн строительствипе те паллашрӗ. Вӑл 110 пӳлӗмлӗ пулӗ. Иван Моторин кунти ҫитменлӗхсене те тупса палӑртрӗ. Халӗ кунта 16 ҫын ҫеҫ ӗҫлет. Ку ҫителӗксӗр. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫурта туса пӗтермелле. Тавралӑха илемлетессине те ытларах тимлӗх уйӑрма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Николай Яковлев. Халӑхсем хушшинчи ҫыхӑнӑва йӗркеленӗшӗн Чӑваш Республикин Правительствин председателӗ Иван Моторин ҫакӑншӑн наградӑна тивӗҫрӗ. Премьер-министр Китай провинцийӗсемпе Атӑлҫи регионӗсен хушшинчи ҫыхӑнӑва ҫирӗплетессипе ӗҫлекен ушкӑна кӗнӗ. Вӗсем инвестици проекчӗсем хатӗрлессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Предпринимательсем ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Республикӑра ҫывӑх вӑхӑтра агропромышленноҫ паркӗ тата пӑрӑх завочӗ тума палӑртнӑ. Федерацин тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров Раҫҫей Президенчӗн полпречӗн тав ҫырӑвне панӑ май Иван Моторин ҫак ҫыхӑнусене йӗркелес тӗлӗшпе пысӑк тӳпе хывнине палӑртрӗ. Канашра пурӑнакансене коммуналлӑ тытӑмри ҫитменлӗхсем канӑҫ памаҫҫӗ. Килсӗр йытӑсем нумайланни те пӑшӑрхантарать халӑха. Кун пирки вӗсем республика Пуҫлӑхне каласа пачӗҫ. Михаил Игнатьев хӑш-пӗр ыйтӑва ҫийӗнчех татса пама сӗнчӗ. Хушусене мӗнле пурнӑҫланине вара тепӗр хутчен килсе тӗрӗслеме шантарчӗ. Канашра пурӑнакансем вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫ-хӗлне тимлӗн тишкереҫҫӗ. Май килнӗ таран кашни ҫитменлӗх пирки систереҫҫӗ. Ҫурҫӗр микрорайонра усӑ курнӑ шыв калӑпӑшӗ квитанцири хакпа пӗр килмест. Северная управляющи компани хӑй пӑхса тӑракан ҫуртсене тытса тӑрас тӗллевпе халӑхпа пухусем ирттернӗ тесе суя хутсем хатӗрлени ҫинчен каласа пачӗҫ ҫурт комитечӗн ертӳҫисем. Ҫурт-йӗр патшалӑх инспекцийӗн ку ыйтупа ҫитес вӑхӑтра вӗҫне-хӗрне тухмаллах. Питӗ начар пирӗн 34-й дома кайма. Мегацентра ҫитсен кунта пирӗн ҫул питӗ лайӑх. Кайран мегацентртан лереле пирӗн предприятине общество слепыва кайма ҫул питӗ япӑх. Пирӗн тротуар туса пачӗ, конечно, спасибо. Мифтахутдинов вӑл пирӗн лайӑх депутат, вӑл пире питӗ пулӑшрӗ, вӑл тротуар туса пачӗ. Но анчах та тротуар питӗ хӗсӗк. Эпир ҫӳреппӗр-ҫке, курмансем ҫӳреппӗр иккӗн пирӗн ҫӳремелле сопровождающипе. А пире, мӗне, пире хире хирӗҫ килекен ҫын мӗнле иртсе каймалла тротуар ҫинче. Хула ертӳҫисем ҫак ҫитменлӗхе шута илме тротуара сарма сӑмах пачӗҫ. Картишсенчи ҫулсем шӑтӑк-путӑклӑ. Ҫӳп-ҫапа та вӑхӑтра илсе тухманнипе йӗке хӳрисем ӗрчеҫҫӗ терӗҫ хулара пурӑнакансем. Ку управляющи компанисем ҫителӗклӗ ӗҫлесе ҫитерейменнине пӗлтерет. Ҫурт картишӗсене юсама вара Канашра юлашки икӗ ҫулта 56 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кӑҫал 310 картишре юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. 40 50 ҫул каялла тӗплӗ юсанӑ ҫуртсем паянхи кун ҫӗннисемпе танлаштарсан питӗ мӗскӗн курӑнаҫҫӗ. Ача-пӑча валли выляма юрӑхлӑ лапамсем те сахал курӑнчӗҫ. Ҫитменнине, каҫхи вӑхӑтра унта йытӑсем хуҫаланаҫҫӗ иккен. Пирӗн дом ӗнтӗ, мӗнле каламалла, почти аварийный состоянинче. Унта шыв тӑрать. Мӗнре аялта шывне выкачивать тӑваҫҫӗ, но татах пуҫтарӑнать шывӗ. Ҫулсем начар пирӗн унта. Магазин патӗнче те кайма питӗ кӳленчӗк тӑрать, питӗ пысӑк. И тата ҫак кӗркунне отоплени пуҫлансан пире вӗри шыва чакараҫҫӗ. Вӗри мар вӑл, лӗп шыв кӑна юхать. Ӑшӑ шыв хӑтлӑхӗсемпе усӑ курнине палӑртма ятарлӑ приборсем тивӗҫтермен ҫуртсем Канашра нумай. Кивелнӗ ҫуртсенче пачах та вӗсене лартма май ҫук. Кӗркунне, хӗлле унта пурӑнакансен икӗ-виҫӗ хут нумайрах тӳлемелле пулать. Укҫа-тенкӗ пӗр пайне бюджетран саплаштарӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫынсем тӳлев ӳснипе шар курмӗҫ. Канашри хула ярмӑрккине утнӑ чухне урамра пирус тӗпӗсем выртни, ҫӳп-ҫап савӑчӗсем пулманни, тӗл-тӗл алӑк ҫийӗсем тирпейсӗр пулни курӑнчӗ. Михаил Игнатьев ҫак ҫитменлӗхсемпе ӗҫлеме икӗ-виҫӗ кун пачӗ. Сутуҫсене те, туянакансене те аш-какай, сӗт-ҫу хакӗ ӳсни-чакни пӑшӑрхантарать. Какайне эпир 185 тенкӗпе илетпӗр. Это ИП Мамедовсенчен илетпӗр эпир. Ну, йывӑрлӑхсем ӗнтӗ питех каймасть какая, питех илмеҫҫӗ. Халӑхӑн укҫи ҫукрах, наверное. Ҫавӑн ҫинче йывӑрлӑхӗ. Аренда тӳлевӗ пысӑк тата ӑна самай маларах тӳлеме тивнӗрен сутуҫсем кӑмӑлсӑр. Ҫитменнине килти ӗне сӗтне те йӳн хакпа пухаҫҫӗ. Канашра ку енӗпе услам тӑвакансем пурӗ тӑхӑр ҫын. Анчах ҫынсем сӗте кама панине пӗлмеҫҫӗ те предприниматель хушаматне калаймаҫҫӗ. Конкуренци хака витӗм кӳмелле пек. Анчах ялсене вӗсем пӗр-пӗрин хушшинче пайласа пӗтернӗ. Пасарта эсир ха мӗнле какай сутатӑр? Килтӗр, каймасть, вот 240 тенкӗ тунӑ. Ҫавна регулировать тума пулать-ши ҫӳлти? Эсир какай сутма килнӗ ҫапла? Какай пӗр кун лайӑх, тепӗр кун начар. Какай кайман кунне эсир хакне даже йӳнететӗр, илекенсем валли, да? Какай кайнӑ чухне эсир хакне хӑпартса пыратӑр. Вӑл ҫавнашкалах ялта тумалла паянхи куна. Пахалӑхлӑ сӗт эп тата тепӗр хут калап, 13-14 тенкӗрен сирӗн кая памалла мар тепӗ. Йӳн хакпа туянакансене памасӑр кинемейсем пасара тухаҫҫӗ. Анчах та тараса пулманнипе пӗр ретрен тепӗр рете чупма тивет. Республика Пуҫлӑхӗ килсен вӗсем валли тараса та тупӑнчӗ. Тутанса пӑхӑр пирӗнне, ҫисе пӑхӑр, пожалуйста. Канашри медицина центрӗнче педиатрсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫапах та пулӑшу ыйтма килекенсене кунта пурпӗр вӑхӑтлӑ йышӑнаҫҫӗ. 1652 ачана шута илнӗ. Статистика тӑрӑх юлашки ҫулсенче пӗччен амӑшӗсен йышӗ ӳснӗ. Тӗрӗссипе вара ҫырӑнмасӑр пурӑнакансем нумайланнӑ. Хулари культурӑпа кану паркӗнче те ачасен хаваслӑ сасси илтӗнет. Вӗсем тӗрлӗ вӑйӑсем выляҫҫӗ, чуччу ярӑнаҫҫӗ. Канаш хулинче те пур ыйтусем хӑшсе татса пама пулать паян, ыран. Пур ыйтусем ӑҫта вӑл ыйтусем ҫыхӑннӑ пысӑк укҫа-тенкӗпе ҫул ҫӗнетесси, тротуарсене те ҫӗнетесси, вӗсене пӗр ҫулталӑкра тума май ҫук. Ҫавна майӑн паянхи куна эпир калаҫрӑмӑр хула ертӳҫипе Людмила Петровнапа программӑсене йӗркеллӗ лайӑх ҫӗнетмелле. Муниципалитетӑн пушӑ ҫӗрсене вӑхӑтлӑха усӑ курма памалла. Вӗсемшӗн тӳлеменнисене штраф пама сӗнчӗҫ Канаш хулин экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫне пӗтӗмлетнӗ май. Коммуналлӑ пулӑшу пирки информаци ҫителӗксӗр. Халӑх мӗншӗн тата миҫе тенкӗ тӳленине пӗлмест. Республика Пуҫлӑхӗ ҫынсемпе ытларах хутшӑнма сӗнчӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Михаил Игнатьев Канаша тепӗр хутчен килме шантарчӗ. Хальхинче хускатнӑ ыйтусене мӗнле татса панине тишкерӗ. Шӑпах ҫак кун пурӑнма юрӑхсӑр тата авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑпа хӑпартнӑ 65 хваттерлӗ ҫурта уҫмалла. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Республикӑри шкулсем хӗрсе кайса ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи пӗлӳ ҫурчӗсенче ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Ачасене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пӗрремӗш вырӑнта. Ҫак йӗрке мӗнле пурнӑҫланнине чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе пӗрле тӗрӗслерӗҫ. Урайне керамика плитка сарнӑ, стенасене ҫуса тасатнӑ, алӑксене улӑштарнӑ, сӗтел-пукан та вӗр ҫӗнӗ. Кукшакассинчи Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ шкулта илемлӗ те хӑтлӑ. Анчах МЧС ӗҫченӗсене пачах урӑххи интереслентерет. Ачасен хӑрушсӑрлӑхне мӗнле тивӗҫтернине хак параҫҫӗ вӗсем. Апат пӗҫереҫҫӗ хальхи вӑхӑтра электроплитасемпе. Что ҫав электроплитасем вӗсем нумай электричество мӗн тӑваҫҫӗ. Ҫавсем ан ҫунччӑр тесе вӗсене кашни ҫул тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсем тӗрӗсленӗ чухне темле ҫитменлӗхсем тухсассӑн ҫав ҫитменлӗхсене шкулсем юсамалла. Вӗсем мӗншӗн юсанине вӑхӑтра юсамасассӑн ҫав вырӑнтан ҫулӑм тухма пултарать. Кукшакассинчи шкулта пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине уяҫҫӗ. Ҫулӑм тухас пулсан мӗн тумаллине ӑнлантаракан брошюрӑсем те пур. Урайне керамогранитран тунӑ плитка сарнӑ. Вут тухас пулсан ӑна вут хыпса илмест. Стенасене те ҫунман сӑрӑпа сӑрланӑ. Пушар сигнализацийӗ ӗҫлесе кайсан сигнал тӳрех пушарнӑйсен патне ҫитӗ. Вӗсем тӳрех ҫула тухӗҫ. Унччен вара сигнал хуралҫӑ пульчӗ ҫине пынӑ. Пушарнӑйсене вӑл шӑнкӑравланӑ. Кун пек хаклӑ вӑхӑт ҫухалнӑ. Шкул территорийӗнче МЧС ӗҫченӗсем ятарлӑ шыв усравне те тӗрӗслерӗҫ. Ҫулӑм сӳнтерме ҫакӑнтан шыв илмелле. Кукшакасси шкулӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр. Ӑна комисси йышӑннӑ. Шкул территорине ҫӗнетрӗмӗр, ачасене вылямалли вырӑнсене ҫӗнӗрен сӑрласа ҫӗнетрӗмӗр. Ҫавӑн пекех Столовӑйӗнче ҫӗнӗ электрооборудовани илме май вӑй ҫитертӗмӗр. Чашӑк-тирӗкне те ҫӗнетрӗмӗр. Пӗрремӗш сентябрь валли те пирӗн халӗ кӑштах замечанисем парса хӑварчӗҫ вӗсене. Алӑксем ҫине, ҫак кӗмелли алӑксем ҫине доводчиксем лартмалла. Кӑштах сӑрласа илмелли вырӑнсем юлнӑ. Вӗсене эпир пӗрремӗш сентябрь валли пӗтӗмпех туса пӗтеретпӗр тесе шутлатпӑр. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 49 ача парта хушшине ларӗ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ пӗрремӗш класа каять. Ҫӗрпӳ районӗнче 17 вӗренӳ учрежденийӗ. Шкулсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлеме муниципалитет хыснинчен 30 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ районӗнче «Выпускник тӑван шкулна пулӑшсам» акци йӗркеленӗ. Ҫак ырӑ пуҫарӑва кашниех хутшӑнма пултарать. Укҫа парса пулӑшни, юсав ӗҫӗсене хутшӑнни, вӗренӳ заведенийӗсенче тирпей-илем кӳнӗ ҫӗртре тӑрӑшни те пӗлӳ ҫурчӗшӗн пысӑк пулӑшу пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Триатлон Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан спорт тӗсӗсен йышӗнче. Ҫавӑнпа та Шупашкар Раҫҫей шайӗнчи спартакиадӑна йышӑнма пултарчӗ. Спортсменсен 1500 метр ишме, 40 километр велосипедпа ярӑнма тата вунӑ ҫухрӑм чупма тиврӗ. Паян Атӑл хӗрринче 19, 20 ҫулхи яшсем триатлон спартакиадине мала тухассишӗн тупӑшрӗҫ. Ыран хӗрсем ӑмӑртӗҫ. 70 ытла спортсмен Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен ҫитнӗ. Андрей Брюханова ҫитекенни пулмарӗ, финиша пӗрремӗш ҫитрӗ. Вӑл Мускаври резерв шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Ҫӗршывӑн тӗп хулинчен килнӗ каччӑсем унран кая юлмарӗҫ. Владислав Дмитриев тренер 20 ҫулхи Евгений Степановшӑн савӑннине пӗлтерчӗ. Ҫак спорт тӗсӗнче пӗрремӗш ҫитӗнӳсем тӑвакан каччӑ паян финиша 11-мӗш ҫитрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти резерв училищинче вӗренекен 17 ҫулхи Дмитрий Ефимов пӗрремӗш хут ҫакӑн пек пысӑк дистанцире тупӑшрӗ. Вӑл ҫурла уйӑхӗнче иртекен 18-мӗшӗнче тӗнчипе иртекен ҫамрӑксен Олимп вӑййине хутшӑнӗ. Тепӗр ачи, ҫамрӑкраххи, Дима Ефимов, Шӑмӑршӑ районӗнчен. Виҫҫӗмӗш ҫул тренировкӑсем ирттеретпӗр училище Ҫӗн Шупашкарти училищӗре, Олимпийского резерв училищинче. Паян куна пирӗн кунта стартра пӗрремӗш хут вӑл ҫак пысӑк дистанци ӑмӑртрӗ. Китая кайма пирӗн ку фактически Китай каймалли, мӗнле калас пулать, тренировка ирттернӗ тесе пулать. Ҫулсерен ҫавнашкал ӑмӑртусем ирттерни спортсменсене маллахи ҫитӗнӳсем тума тата ытти ҫамрӑксене триатлонпа туслаштарӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Екатерина Абрамова, Антон Вовк. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Ыран 18 сехет те 30 минутра пирӗн эфирта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пресс-конференцине курма пултаратӑр. Чипер юлӑр.